no peb txog lawm, peb txog qhov chaw nug ntses lawm, tab tom tsaws nkoj na. Peb txog kiag rau qhov chaw nug ntses tsaws nkoj na, yog ib pliag peb yuav mus nug ntses na. Lawv coob heev tam sim no. Muab phooj ib leeg. Koj rub koj pais hauv tso hlua na koj txhob. One, two, three. Hais nej mam yuav. Ntsa nkaus hauv xwb. Lub npas not in os. Npas not in yet, bro. Tus txoj nqa ob tug kaum kev, kaum kev cuam pas dej. Laij. Kaum kev kuv cuam kiag hav dej xwb no. Nej cov hma pem lab nkaus kawg. Nkag pais. Laij lawm, sab ntses tsis ub yuv. Ib tug loj kawg yom. Ntses tsi no na? Thab ham los? Ok. Pov tseg. Tus loj no peb tsis yuav. Laij lawm, laij ntses lawm. Laij tus nklas thwm na no. Loj tiag tiag na, tsam sim peb rov qab muab tso. Tuaj thaij tuaj nuv si. Peb tuaj nuv ntses los zem si xwb. Peb rov qab muab tso rau hauv lawm no peb tej me tub me nyuam thiaj paub ntses na. Cov koj muab tso thaum, cov koj muab tso. Peb txoj cai teb chaws no tsis kam nqa cov ntses me me li no. Tus koj loj kawg ne los? Tab sis peb nqa cov loj dua no. Los zem na, ua lub suab los zem na. Action. Thaij os, twb thaij tas no li os. Rub ntses. Kuv tus npab na. Tau lais, koj thaij laib los tsis laib na? Laib los mas. Koj thaij koj tsis laib na. Kuv twb, peb twb ya plaws pem koj ne. ne, kuv tus pem dab tsi lub kuv los. Ua yus, txog lawm los kag tig no no xwb. Tub los, tub los, tus pas npev pas tas. Tus tas kuv tus npev tsub mas kuv tus no, tus nklas thawm loj tiag tus no. Ua siab tso tseg os. Thaij npe thaij kuv tsub, tsub kuv tus npev tawm los. Tsub npev tawm na. Npev pais hauv. Seb kuv tus npev tawm los seb zoo cas. Thov daj los dub li. Yaim tau li 5 nas this no na kuv tus pas npev tso thiab kuv wb na. Ua siab tso tseg no. Yog, yog tsis nyob. Kuv xav hais tias twb nkauj ntxawm tso hlais tseg lawm na, cas nyob no. Dag tiag na. Koj tus npev ko, tus no rub pais hauv los thaub. Kuv xav nyiam ntse no, no. Tau nco pas tas ua kuv tus npev yaj plaws. Thaub no thaub nyiam rau kau raj tuaj nuv ntse. Pw los looj xoj qha ti nkaus. Li ntawd mas sib ntsib pliag lawm. Tau tus ntse. Yog. Nrov muaj ceem kawg na lub nkauj tau. Rau siab ntso ua yus txog lawm. Cov me ntsis hais ntawd thiab ces ntuj. Yog los saum nplaim dlej thiaj yog. Txhob kov, txhob kov, txhob kov. Tsis kho kuv tus npe thiab. Thab plaub npe thab plaub. No du. Tsis tuav, tsis tuav, tsis tuav, tsis tuav, tsis tuav. Ua tus los kuv saib tag tias. Li hais lus ntsis ha. Ua yog txog siav kawg rub yog no. Ua xav khiav los. Tsis nqa kuv lub yam tuaj ne. Yog tias kom koj siv koj rab txuas no ne. Tes kiag sab thoj tub. Koj lais thob. Lucky yog, tsis mas lucky tso sab hauv yog. Lucky khwb no. Tsis pub nti tawm ces tau. Plas tsis tau. Txhav tiag, nqis kiag hauv, nqis kiag hauv ne. Tau lawm. Ua yog txog siav kawg thaub, ntse no loj tiag. Ab no tsis txawm khiav, tsis yog blue xwb na, blue xav mas no 40 xwb na. Nchav cas, tuav los, tuav ntev cas. Cov no, xov zoo tsam nrhiav tawm sab nraud thiab tuav txog puas no. Kuv rhiab rau. Tau lawm. No, kuv mus. Tuaj pem no ces xav nuv ntses no xwb. Tuaj pem no zoo siab tshaj plaws na. Kuv siv cov npev me no xwb. Koj nuv dab tsi? Npawg, koj nuv dab tsi? Tus npev no los? Koj muab dab tsi nuv tus ntses ko na? Kuv siv cw xwb. Tus ntses loj kawg na, tus ntses no. Yog tus ntses zoo nkauj tshaj plaws nyob teb chaws Australia. Neeg loj nuv tau ntses loj na. Zoo siab heev, luag ntxhi plhu liab ploog. Tim tshav hnub no tau tus no xwb. Tam sim no tshav kub heev lawm, tshav kub ces peb nyob no xwb. Tau ntses, tau rau ris. Tej laus tias nuv ntses tau rau ris. Mus saib, yog 12 moos seb peb nuv ntses cas lawm ua cas. Thaum no mas nkeeg tiag tiag, cia los pw no lawm. Tsis hnov li thaum no. Thiab thaum no. Thaum no, thaum no pw no.